jelaskan sedikit ya Pak. Jadi nanti Bapak melakukan tarik nafas panjang sebanyak 3 kali. Lalu ditarikkan nafas terakhir, Bapak tahan selama 3 detik dan Bapak batukan. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Apakah ada yang ditanyakan lagi? Cukup. Baik, saya membutuhkan waktu sekitar 10 menit ya Pak. Kita lakukan di sini saja. Ya. Apakah ada pertanyaan lain? Tidak. Jika tidak, izinkan saya mencuci tangan dan menutup sampiran atau pintu ya Pak, untuk menjaga privasi Bapak. Ya. Baik, sudah ya Pak, pintunya sudah saya tutup. Bisa kita mulai sekarang? Silakan. Sebelumnya saya pasang pengalas dulu ya Pak, agar baju Bapak tidak kotor nantinya. Sudah, silakan Bapak bisa minum air hangatnya terlebih dahulu agar tenggorokannya sedikit lega. Sudah ya? Baik, ini ada tempat untuk nanti membuang dahak Bapak, bisa dipegang. Baik, kita lakukan ya Pak. Silakan Bapak tarik napas panjang dari hidung lalu keluarkan lewat mulut. 1 kali lagi ya Pak. Ditarikan nafas terakhir, nanti ditahan selama 3 detik ya Pak. Saya bantu hitung, lalu di hitungan ketiga silakan Bapak batukan dan buang dahaknya di tempat tersebut. Baik. Oke, kita mulai ya Pak. Silakan tarik nafas. Tahan. 1, 2, 3. Silakan batukan. Baik, sudah Pak. Sudah. Sudah selesai ya Pak. Saya ambil pengalasnya. Baik, ini ada tisu untuk mengelap baju Bapak. Mau saya bantu? Terima kasih. Sudah Pak. Baik, sudah ya Pak. Bagaimana perasaan Bapak setelah melakukan tindakan teknik nafas dalam dan batukan aktif? Iya, sudah terasa lebih lega. Ya, sudah nyaman ya Pak tenggorokannya? Sudah. Baik, tindakan sudah selesai ya Pak. Jika Bapak membutuhkan saya, Bapak bisa panggil saya di ruang jaga keperawatan, atau Bapak bisa memencet bel. Ada yang perlu dibutuhkan lagi dari saya Pak? Tidak, terima kasih. Jika tidak, saya izin berpamitan ya Pak. Ya. Semoga lekas sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.